Hammer da irgendwas? Nö. Gar nix. Passt, weiter geht's. Wo sin dann die zwa da? So ein Depp. Okay. Der hat eine Ausbildung als Balletttänzer. Wenn er geil is, kann er sich selber anblasen. Na gut.